Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo enkontru alargada ho delegasaun direitus umanus hodi diskute kona-ba situasaun ne'ebé akontese iha Myanmar. Iha loron kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu delegasaun direitus umanus husi Myanmar atu diskute justisa no responsabilizasaun rejionál. Prezidente simu delegasaun ida husi organizasaun direitus umanus Chin no iha enkontru alargadu ne'e atu diskute situasaun umanitária iha Myanmar no promosaun justisa no responsabilizasaun iha nivel rejionál. Durante enkontru, delegasaun informa ba Xefe Estadu kona-ba abuzu sistemátiku no naran reinu terror ne'ebé hala'o husi junta militár Myanmar kontra populasaun sivíl. Prezidente Horta no reprezentante husi delegasaun reafirma importánsia fundamentál husi sistema judisiál independente ida, no konkorda katak prosesu legál sira tenke la'o tuir dalan normál, la iha interferénsia polítika ruma. Iha kontestu ne'e, delegasaun destaka papél organizmu internasionál sira, hanesan mekanizmu investigativu independente ba Myanmar, ne'ebé fornese prova verifikadu sira atu apoiu sistema judisiál timorense hodi asegura prosesu ida ne'ebé rigorozu, transparente no justu. Enkontru taka ho delegasaun fó elojiu ba Timor-Leste hanesan lian morál ASEAN nian, hodi destaka tranzisaun susesu husi nasaun ne'e ba demokrasia, hanesan fonte esperansa no inspirasaun ba rejiaun. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Repúblika esprime nia agradese no ba konfiansa ne'ebé fó ona no reafirma kompromisu metin Timor-Leste nian ba estabilidade rejionál, Estadu Direitu no protesaun direitus umanus universál sira. Emerenciana Pinto, STL News.